Tak sepil corong bawah nih. Dulu, guys. Ini perahu basuri corong bawah loh, guys. Aduh, cicit cuit. Kenceng banget ini, kaget aku. Wah, diturutin guys, kalian guys, perahu basuri corong bawah, guys. Wah, iya ini kenceng banget loh, guys ya. Ini kalau beneran corongnya di bawah, guys, nggak aman speaker kalian, guys. Itu mah corong tengah om, corong bawah tuh di bawah perahunya. Guys, kalau corongnya di bawah perahu, terus yang mau dengerin siapa?